Halo semuanya, selamat datang di Nice On Channel. Berita mengejutkan datang lagi. Kecelakaan pesawat menimpa Air India 171 pada tanggal 12 Juni 2025. Pesawat Boeing 787 ini mengalami insiden hanya beberapa detik setelah lepas landas. Anehnya, pesawat belum mengudara lebih dari 60 detik sebelum kehilangan ketinggian dan jatuh kembali ke tanah. Apa yang sebenarnya terjadi? Misteri ini harus dipecahkan. Bagaimana mungkin pesawat yang tampak lepas landas dengan normal tiba-tiba gagal mengudara? Apakah penyebabnya masalah perawatan, kerusakan mesin, kesalahan pilot, gangguan sistem perangkat lunak, atau cacat produksi dari Boeing? Analisis lengkap terhadap rekaman video saksi mata kecelakaan Air India 171 ini akan mencoba mengungkap jawabannya. Masalah lain muncul. Banyak info terbaru menayangkan cuplikan video yang ternyata bukan rekaman asli, melainkan hasil rekaman layar komputer. Jika menyaksikan berita dari televisi atau media daring tadi pagi, kemungkinan besar yang terlihat adalah salinan tak resmi, bukan video murni dari lokasi. Kini tersedia versi asli rekaman tersebut, lebih jernih dan lengkap, yang mungkin menyimpan petunjuk penting tentang apa yang benar-benar terjadi pada Boeing 7878 Dreamliner ini. Sejak detik-detik awal pesawat mengudara, tampak ada sesuatu yang tidak beres. Lihat perbedaannya dengan video dari CNN. Pada versi yang beredar, terlihat pantulan layar monitor dan terdengar suara orang berbicara di latar belakang. Jelas bukan rekaman langsung. Sementara versi asli ini menampilkan kualitas gambar lebih tajam, lebih awal dimulai, serta ada detail suara yang berbeda. Dengarkan baik-baik audionya. Muncul suara misterius dari mesin pesawat sebelum insiden terjadi. Apakah kamu mendengar suara aneh itu? Inilah pola yang dicari para insinyur, menganalisis suara, gambar, dan kejanggalan sekecil apapun untuk menemukan penyebab kejadian. Bagian awal video ini akan diputar beberapa kali agar setiap detail dapat diperhatikan dengan seksama. Perhatikan suara yang terdengar saat pesawat lewat di layar. Suaranya terdengar seperti jet Boeing 787, tapi ada sesuatu yang aneh. Suara itu sekilas terdengar seperti pesawat bermesin baling-baling, bukan jet modern. Ini memunculkan dugaan bahwa suara tersebut berasal dari komponen khusus bernama ram air turbine atau RAT. RAT adalah turbin kecil yang digunakan untuk menghasilkan daya darurat saat sistem utama pesawat gagal. Pada Boeing 787, RAT akan otomatis keluar jika kedua mesin pesawat mati atau jika terjadi kegagalan besar pada sistem listrik atau hidrolik. Alat ini disimpan di balik panel kecil di sayap pesawat dan akan terbuka secara otomatis berkat mekanisme pegas. RAT inilah yang kemungkinan menghasilkan dengungan khas tersebut, terdengar seperti baling-baling kecil yang berputar di udara. Untuk memberi gambaran yang lebih jelas, ada rekaman dari ANA Airlines yang pernah mengalami pendaratan darurat. Dalam video itu terlihat RAT dikerahkan, dan suaranya mirip dengan yang terdengar dalam rekaman ini. Suara turbin kecil tersebut memang menyerupai pesawat baling-baling saat mendekati landasan. Ada juga rekaman Boeing 787 lain yang terekam di fasilitas pengujian milik Boeing, memperlihatkan RAT dalam kondisi aktif. Dalam kategori ini, rekaman kamera keamanan yang memperlihatkan kecelakaan pesawat Air India menunjukkan beberapa petunjuk penting. Terlihat seseorang sedang merekam layar komputer, bahkan kursor mouse-nya ikut terekam. Di video itu,
pesawat tampak berjalan normal di landasan pacu. Saat melewati bangunan bermotif kotak-kotak, pesawat mulai mengangkat hidungnya untuk lepas landas. Tidak tampak ada asap atau tanda-tanda ledakan saat itu. Sayangnya, kualitas video yang buram membuat detail kerusakan sulit terlihat jelas. Pesawat sempat naik hingga ketinggian sekitar 600 kaki sebelum kembali menurun. Belum bisa dipastikan apakah pesawat berbelok ke kiri atau hanya efek dari sudut pengambilan gambar. Setelah itu, sesuatu terjadi hingga pesawat hilang kendali dan kembali turun. Ledakan besar terlihat di kejauhan, tapi momen benturan langsung tidak terekam. Data radar menunjukkan penerbangan ini seharusnya berangkat pukul 11.10 malam, namun baru terbang pada pukul 1.38 siang. Ada pula kesaksian dari penumpang di penerbangan sebelumnya pada hari yang sama, yang mengeluhkan suhu kabin sangat panas akibat AC pesawat tidak berfungsi. Ini bisa menjadi bagian dari rangkaian masalah teknis yang terjadi sebelum kecelakaan. Belum dapat dipastikan apakah faktor-faktor ini berpengaruh, atau bahkan apakah video tersebut merupakan rekaman asli. Pesawat mencapai ketinggian maksimum sekitar 190 meter dengan kecepatan di landasan sekitar 322 km per jam yang merupakan kecepatan normal untuk fase lepas landas. Masih belum diketahui apakah ada kondisi lain yang turut mempengaruhi situasi ini. Pesawat terlihat berhasil lepas landas, naik hingga ketinggian 190 meter, sebelum akhirnya kehilangan daya angkat dan jatuh menabrak gedung BJ Medical College yang berada tepat di jalur penerbangan. Di lokasi kejadian, api berkobar hebat dan menimbulkan kepanikan. Sementara banyak orang berusaha membantu memadamkan api dan menyelamatkan korban. Di tengah kekacauan tersebut, terjadi sebuah keajaiban. Seorang penumpang bernama Romesh Vishwaskumar yang duduk di kursi 11A berhasil selamat dari kecelakaan ini. Berita menyebutkan bahwa ia sempat melompat keluar dari pesawat, meskipun kebenaran cerita ini masih diragukan. Kemungkinan besar, pesawat jatuh dan hancur terlebih dahulu sebelum Romesh melompat keluar dari puing-puing yang tersisa. Beberapa media bahkan menayangkan foto-foto dirinya yang sedang dirawat di rumah sakit. Di bawah foto tersebut, terlihat gambar tiket pesawat miliknya yang menunjukkan nomor kursi 11A. Jika mengacu pada denah kursi Boeing 787 Dreamliner milik Air India penerbangan 171, posisi 11A berada di bagian kelas ekonomi, dekat sayap. Romesh duduk di baris paling depan dari bagian kelas tersebut. Masih menjadi pertanyaan besar, bagaimana ia bisa selamat dari titik tersebut. Di bagian itu terdapat sayap pesawat dan tangki bahan bakar, yang seharusnya menjadi pusat ledakan hebat di pesawat yang masih membawa bahan bakar penuh usai lepas landas. Kemungkinannya, sayap pesawat robek dan meninggalkan celah yang memungkinkan Romesh melompat keluar dari badan pesawat. Ada dugaan juga terjadi kesalahan terjemahan atau miskomunikasi dalam penyampaian informasi, mungkin karena perbedaan bahasa atau penyampaian cerita. Dari kabar yang beredar, Romesh mengklaim dirinya melompat keluar dari pesawat. Namun tampaknya ia tidak melompat sebelum pesawat jatuh, karena hampir mustahil seseorang bisa selamat dari ketinggian seperti itu. Kemungkinan besar maksudnya adalah setelah pesawat jatuh dan pecah menjadi beberapa bagian, ia berhasil melompat keluar dari reruntuhan tersebut. Sementara itu, rekaman kamera keamanan di sekitar lokasi belum menunjukkan tanda-tanda jelas apa penyebab penerbangan 171 kehilangan daya angkat dan jatuh secara tiba-tiba. Sepertinya kru pesawat sudah menyadari ada masalah sejak awal penerbangan. Besar kemungkinan, di saat-saat awal inilah mereka sempat mengirimkan panggilan darurat Mayday. Informasi yang beredar memang menyebutkan bahwa sinyal Mayday diterima sebelum pesawat mulai kehilangan ketinggian. Ini menunjukkan bahwa para pilot mungkin sudah menyadari bahwa tenaga dorong mesin tidak cukup sejak proses lepas landas. Hal ini membuat dugaan muncul. Apakah ada gangguan pada kedua mesin? Apakah salah satu atau bahkan keduanya mengalami kegagalan? Atau mungkin ada masalah pada sistem kelistrikan pesawat. Dalam kasus kecelakaan pesawat, banyak orang sering berspekulasi soal flap yang mungkin tidak diposisikan dengan benar, sehingga pesawat gagal terbang dengan baik. Sayangnya, dari rekaman video yang kualitasnya kurang jelas ini, sulit untuk memastikan apakah flap berfungsi sebagaimana mestinya atau tidak. Untuk saat ini, belum ada kesimpulan pasti terkait hal tersebut.
Satu hal yang sudah dipastikan adalah bahwa Amerika Serikat melalui NTSB atau National Transportation Safety Board tengah mengirimkan tim ahli ke lokasi kejadian untuk membantu investigasi. NTSB terkenal sangat berpengalaman dalam membaca data dari cockpit voice recorder dan flight data recorder. Jika perangkat ini berhasil dipulihkan, mereka bisa mengetahui dengan tepat apa saja input yang masuk ke sistem pesawat, serta apa yang sebenarnya terjadi di kokpit sebelum kecelakaan. Selama ini, Boeing sering menjadi sorotan karena beberapa insiden besar di masa lalu. Namun, pesawat seri Dreamliner, khususnya Boeing 787, justru punya reputasi sebagai pesawat yang sangat aman. Dreamliner sudah terbang sejak tahun 2011 dan hingga kini lebih dari 1.000 unit aktif digunakan di seluruh dunia. Belum pernah ada kecelakaan besar atau total loss pada pesawat ini sebelumnya. Artinya, insiden ini bisa jadi kasus unik dan terpisah dari reputasi umum Boeing 787. Apakah kecelakaan ini disebabkan oleh masalah perawatan? Bisa jadi. Dugaan terkuat saat ini adalah mesin tidak memberikan dorongan yang cukup. Tidak ada tanda-tanda pesawat kehilangan kendali atau masuk kondisi stall. Malah, pesawat tampak stabil hingga detik-detik terakhir. Ini menunjukkan bahwa pilot berusaha maksimal mengendalikan pesawat agar tetap terbang sebaik mungkin meski dalam kondisi darurat. Perlu diingat, kecepatan pesawat di darat memang penting. Tetapi setelah di udara, jika dorongan mesin tidak memadai, pesawat pasti akan kehilangan ketinggian. Dalam kondisi seperti ini, kecepatan awal di landasan pacu tidak akan banyak membantu. Namun saat ini, dugaan tersebut masih dianggap kecil kemungkinannya. Semua analisa ini masih bersifat sementara. Seiring penyelidikan berjalan dan data baru bermunculan, kemungkinan besar akan ada perubahan atau penyesuaian atas kesimpulan awal ini. Inilah akhir dari episode kali ini. Bagaimana menurutmu? Tulis pendapatmu di kolom komentar. Dan nantikan episode selanjutnya hanya di Next On.